Jama kulu, assalaamu alaykum. Wa barka nda hunkuna, araŋ barka mo da mansancine mate kaŋ a te doonay haniizey kulu tirey kaŋ yaŋ ga fatta ga borey no laabaari. Haniize wane ra wo kaŋ yaŋ fatta albaarey k'i no. Le Courrier tira laabaarey din ra, a ka haŋ kaŋ ga ci lokkol ize zeeney kaŋ yaŋ caw no-din Maradi lokkol fu beero do kaŋ se i ga ne Lycée Technique d'Ankasawa. Iri ma araŋ fongandi mo kaŋ lokkol ize zeeney wo kaŋ yaŋ caw no-din Lycée Technique, sanda boro woone yaŋ, i n'i no tukunci yaŋ no kaŋ ga tabbatandi kaŋ lokkol ize yaŋ no kaŋ yaŋ gonda bayray, kaŋ yaŋ i zaban a ra, i cabe kaŋ ngey kay caw ma ga, i kay ga caw mo, i na cawo te mo. Wo-din se no i n'i kay bana nda tukunci wane yaŋo mo. Iri ma araŋ fongandi mo kaŋ batu woone wo kaŋ i sijiri, maana kaŋ se i na batu woone wo sijiri day ka ci borey kaŋ yaŋ goono ga kookari, i m'i kay bana d'i wane kookaro din waana-waana, wo kaŋ yaŋ na baako ceeci, boro tajey kaŋ yaŋ du baakey. Waana-waana wo kaŋ yaŋ caw gumo, kaŋ yaŋ ngey wo boro kulu ga bay kaŋ i cawo no n'i no baako din. To, borey din no i fayanka ga ka boro jarey ra, i ma du ga bay borey wo kookaro kaŋ cine i te jiiro wo kaŋ bisa. No-din Lycée Technique d'Ankasawa Maradi laabo ra, waani-waani mo panni panney kaŋ yaŋ i ga cawandi lycée woone wo ra, lokkol izey kaŋ yaŋ na kookari beeri te, ngey no du tukuncey din. Maana mo day ka ci dabari woone wo, nga no ga hin ga naŋ, sanda d'i koy ga sambu iri Nizer laabu cawandiyaŋo do haray kambo, ma sambu kambu ga ka kambu, hala day d'i goono ga wo-din yaŋ wo dumo te, kulu borey i ga du kuraari, i ga du gaabi kaŋ ga kay ga caw a ma boori, kaŋ ga naŋ mo tarbiya ma kay ga boori. Wo-din mo, a ga naŋ lokkol izey ma ye ga du gaabi waani-waani wo kaŋ yaŋ go ga caw no-din Lycée Technique d'Ankasawa no-din Maradi, i ma ye ga tonton ngey wane kookaro kaŋ i goono ga te ga. Waani-waani borey kaŋ yaŋ kookari, mate kaŋ i di i na kookaro din te nd'a din, borey kaŋ yaŋ ga dake i ga, ngey mo ma te wo kaŋ boro woone yaŋ wo ma ba te, i ma ba bisa borey din. Iri ma araŋ fongandi mo kaŋ haraŋ jiiri 2024, Coris Bank wane directeur généralo, Isaka Abdulaziz, a go lokkol izey kaŋ yaŋ goro ga caw no-din Lycée Technique d'Ankasawa no-din Maradi. To, a go borey kaŋ yaŋ caw jiiri 1997 ga ka jiiri 2000. Boro woone haraŋ jiiro nga n'i suuban a ma furo batu woone wo jine. Yaadin mo no batu woone wo i n'a te no kaŋ ga naŋ ngey ma du ga hino dum kookaro kaŋ a goono ga te ra, kaŋ ga naŋ iri Nizer laabu zankey biirima, zankey cawandiyaŋo, a ma koy nda jine, a ma du mo monduma hanno mate kaŋ cine i ga baara nd'a, zankey mo ma du bayray, kaŋ ga naŋ bora kulu biney ma farhã, gomnato bina mo ma farhã. Sanda day mate kaŋ cine iri Nizer laabu gomnato neewo Ɲamay baarico ra, a na cabe nd'a. Zama afo day d'i koy ga guna, sanda borey kaŋ yaŋ kookari, sanda kambe goyo do haray kambo, da mo gomnati saruusey do haray kambo, da mo hala ga ka sohõ borey kaŋ yaŋ furo soola-sooley ra, da borey kaŋ yaŋ na kambe daŋ soola-sooley wo ra haraŋ jiiro, batu woone wo kaŋ i te Lycée Technique d'Ankasawa lokkol izey wo ma ga, borey din ngey mo, i ga bay kaŋ lokkol izey din, lokkol ize yaŋ no kaŋ yaŋ gonda bayray. Zama sanda d'i koy ga sambu wo kaŋ se i ga ne moyenne, cawo do haray kambo, sanda dimma beero, 10 ga koy 16, ngey no du tukunci woone wo, mate kaŋ day tira a na ci nd'a. Le Monde d'aujourd'hui tira ne, hala day ni ga ba ize ɲa hawru, kala day da ni na ni ganda te haray izo se, ni ga fooro a se no, ɲaŋo mo ma du ka hawru hinne se. To, hala day da iri ga ba me ŋwaaro, a ma wasa iri se iri Nizer laabo wo ra, kala day da i na dabarey barmay, iri du mo borey kaŋ yaŋ kande dabarey, kaŋ ga ti soojey wo kaŋ na hino sambu. Kaŋ i na hino sambu mo, i na dabarey gorandi, me ŋwaaro ceeciyaŋo, nga n'i daŋ safu sintina ra, nga n'i no gaabi. Iri ma te dabari kulu kaŋ ga naŋ iri Nizer laabo, iri ma du me ŋwaari kaŋ ga wasa iri se, kaŋ iri ma ŋwa kala iri ma kungu kala a ma cindi, kala iri ma konda taray haray ga neera. Iri ma araŋ fongandi kaŋ dirawo din ra no iri Nizer laabu société kaŋ ga mwa far, kaŋ se i ga ne RINI, wala iri ma ne Riz du Niger, a wane jine bora directeur général, commandant Adamu Musa Illi. A na nga naarumay fo te kaŋ konda no-din Dooso baarico ra. Maana day ka ci a ma koy ga di batama ga di hala ngey ga du nangu kaŋ ga luuzin fo gorandi. Usine wo-ne wo mo, usine no kaŋ ga mwa, a ga a fifiri, wala iri ma ne a ga mwa fufu ga kopta ka a ga, kaŋ ga naŋ mwa din a ma maanu day koy. Sanda borey kaŋ yaŋ ga mwa ŋwa din, a mana to kala ni ma jandi kuuku te ka mwa din ceeci. Wo-din se no i ga ba i ma izino din feeri no-din Dooso kwaara, kaŋ ga naŋ laabo izey, a mana to kala furo ne fatta ne ga ne ni go ga koy ga Riz du Niger mwa ceeci. Ni di kookari beeri fo no kaŋ commandant Adamu Musa Illi, kaŋ ga ti Riz du Niger directeur général, a goono ga te. No-din Dooso baarico ra, a bisa ga koy no-din Dogondoutchi département ra. No-din mo gonda neesijo kaŋ se i ga ne hectare batama, kaŋ hectare 4. Kaŋ nga mo i na laasaabu, i di kaŋ batamo din ra no a ga hima nda ngey ma luuzin wo-ne wo gorandi, kaŋ ga mo kopta ga fufu ka a ga. Amma mo koyne, kaŋ ga naŋ mo hala ka sohõ i ma du ga te dabari kaŋ ga naŋ i ma du lantarki. Lantarko din mo, mwa din kaŋ i goono ga safa din, a wane kopta din nga no i ga dabari yaŋ te nd'a kaŋ ga borey no lantarko, mate kaŋ day tira na ci nd'a. Yaadin mo no da i sambu septembre hando, a zaari 21 siyo, jiiri 2024, a ye ga bisa ga koy no-din Koromay Ruwa. Commandant Illi, no-din mo, a koy ga batama fo guna, kaŋ i ga ba i ma riini wane saruusu fo feeri. To, saruusu wo-ne wo, a do koyyaŋo ba hala a ga koy Dooso, septembre hando a zaari 20 hane, da i care koy ga furo, nga nda hay kulu kaŋ ga ti hino borey, kaŋ yaŋ sanni wo-ne wo ga guna, afo kulu ma kande nga wane diyaŋo. Waana-waana batama kaŋ i suuban, kaŋ go no-din Mokko fonda boŋ, kaŋ nga nda riini wane agence ngey no ga care guna. Yaadin mo no, no-din Birnin Gawra département ra. Commandant Illi nga nda nga banda borey kaŋ yaŋ na dum zuuruyaŋ wo-ne wo ra, i ye ga koy ga batama fo guna kaŋ ga to neesijo kaŋ se i ga ne mètre carré 216, kaŋ nga mo hala ka sohõ Riz du Niger no ga ba nga ma agence fo feeri no-din ga te siège. Wo-din banda mo, sanda goy teerey kaŋ yaŋ ga haggoy nda goyo ce dirawey, da mo bonkooney, da mo hala ka sohõ alfagey kaŋ yaŋ go no-din batama wo-ne yaŋ wo ra, i koy ga boro wo-ne yaŋ wo zuru, i n'i ziyaara, nangu kaŋ gandey faakaaray furo i gama ra. Faakaara din ra mo, i go soolante ngey ma riini dum diraw wo-ne wo kaŋ ra a go, zama diraw no kaŋ da a boori, iri kulu no ga ma kaani. Zama da hunkuna da i ne Niger laabo me ŋwaaro, a to nangu kaŋ yaŋ kala iri ma fatta nd'a koy ka neera, yaadin ga gomni fo ga ba wo-din. To, diraw wo-din kaŋ commandant Illi sambu nga nda nga wane hangasiney nda gomnato, waana-waana laabo jine funa Abdurrahman Chani, hari no kaŋ laabiizey kulu ga ba a ma te, yaadin ga mo i ga kambe daŋ kaŋ ga naŋ a ma te. Wo banda mo, hayey wo kulu kaŋ i gonda anniya i ma te Dooso baarico din ra mo, a ga kande goy jaŋa din a ma zabu. Furtaji boobo go no kaŋ ga hin ga du goy da i na saruusey wo do feeri. Yaadin mo no hala ka sohõ furtajey da wayborey kaŋ yaŋ go baarico ra, ngey day no ga du wo-ne yaŋ wo kulu riiba. Yaadin mo no Opinion tira, nga mo a ka kaŋ ga ci lakkal tuna kaŋ go iri Niger laabo ra. A ne ni di projet no kaŋ Faransa laabo no kand'a fa iri Niger laabo ra. Manti way sanda iri Niger laabiizey no si ga ma kaani, i ture i na malfa sambu fa. Faransa laabu no gonda nga muraadu ya, gonda nga hari yaŋ kaŋ yaŋ a goono ga te za banda dabarey commencé, hino fitina no a ga ba nga ma daŋ ga iri gaaray iri batamey ra, ka iri no ngey ta iri ga, ka iri wane arzaka dundum. Iri ma araŋ fongandi kaŋ iri Niger laabu talbiziya beero boŋ, laabaarey kaŋ i ga no ciino guuru 8 nda minti 30, i na laabaari fooyaŋ daŋ kaŋ laabaaro din, iri Niger laabu borey kaŋ yaŋ ga haggoy nda laabaarey ceeciyaŋo, sanda gundu laabaarey din, wo kaŋ se i ga ne renseignement, ngey no kande laabaaro din kaŋ i daŋ talbiziya din ra, alwaati banda kaŋ ize futa hamaaninay din kaŋ se i ga ne terroriste, i na afo di, a dira din waate i soobay ga hã, hãyaŋey din ra a cabe kaŋ afo day sata kaŋ se i ga ne Korsinga ra no nga go, Korsinga ra no i du a ga di, iri Nizer laabu soojey no du ga kambe dake a ga. Laabaari wo-ne wo kaŋ i cabe iri Nizer laabu talbizo beero din boŋ, a salaŋ no haŋ kaŋ ga ti di care fo kaŋ i koy ga te tuguray ra no-din Sokoto, Nizeeriya laabo ra. Wo-ne mo, ize futey no koy ka saawara din te fa, septembre hando a jirbi sintinay din ra. Ifo ma ga? Ngey ma di fondo kaŋ ngey ga sambu ga ka ka iri Nizer laabo wo butugu, ga kande terroristey, i ma te wo kaŋ i ga te. I ga kande i se ngey wongu jinay, i ma ka ga iri tangam, mate kaŋ cine i go ga ngey soola te nd'a ganda-ganda. Yaadin mo no di care wo-ne wo kaŋ i koy ga te tuguray ra. Di cara din mo, a koy ga te no iri Nizer laabu boro beeri yaŋ jine, kaŋ yaŋ goro waato balley turuyaŋo waati. A go i ra, i wane jine funa zeena kaŋ se i ga ne Risa Akbula nda Musa Mumuni, kaŋ goro ga te Bazum hino waate conseiller no-din a wane faada ra. Yaadin no France do haray kambo mo, Gliozo Thomas, a goro ga te ambassadeur, waato kaŋ cine Bazum goono ga laabo may iri Nizer laabo ra, hala ba i ga Bazum hino zumandi juillet hando a zaari 26 jiiri 2023. To, ambassadeuro din bumbo go tuga-tuga din ra, marga din kaŋ te Sokoto, a go marga din do. Iri ma araŋ fongandi mo hala ga ka sohõ day, ba hala day terroriste wala jihadistey wo kaŋ day goono ga sakkul da iri se, Faransa laabo nga no go haya kulu banda, nga ga ti a kulu, nga ga ti boŋo, nga ga ti hanga, nga ga ti cey, nga no kande iri ga turuyaŋo wo. Ba hala terroristey wo ga ka iri Nizer laabo wo, ay turuyaŋ te me. To, turuyaŋo din kaŋ balley te din, manti way balley bumbo no na anniya sambu ngey boŋ se ngey ma turu fa. Faransa laabu no na hayo wo kulu kulla-kulla te ga kande balley kaŋ yaŋ go Nizer nda Mali, a n'i turandi, i ma turu hino borey ga. Hunkuna, Risa Agbula yaŋ, ngey no goono ga koy haŋ kaŋ ga ti tuguray ra, margey kaŋ yaŋ i goono ga te, anniya laala sambuyaŋ ma ga iri Nizer laabo wo se, ngey ma ka ka iri Nizer laabo wo butugu. To, ni di yaadin ga, Faransa laabo wo, a gay kaŋ a go iri Nizer laabo wo banda, jiiri nda jiiriyaŋ. Amma hino binde, hana sara a ga, zama wo kaŋ a go ga miila din, a si du ga te. Zama hunkuna ni di Faransa wo, Nizer no nga sinda muraadu, Mali no nga sinda muraadu, Burkina Faso no nga sinda muraadu. Laabu hinza wo kulu ra no i na Faransi gaaray. Laabu hinza wo kulu ra no i na Faransi gaaray. Way Faransi ka, nga ka no nga ma i ga, i ma ize futey din tangam, i kande ngey soojey, i ne Opération Serval. I ye kande ngey sooje fooyaŋ, i ne Opération Barkhane. Way ngey ka ga terroristey tangam no. Hari banda kaŋ ngey bumbo no kande terroristey, ngey no n'i no wongu jinay, ngey no g'i no laabaarey, ngey no g'i no dabarey, mate kaŋ yaŋ i ga te. Hunkuna binde, Irkoy feeri Faransa laabo ga. A sanney kaŋ yaŋ a salaŋ nda wo kaŋ yaŋ a go ga salaŋ, ngey no goono ga care kakaw ga cabe kaŋ Faransa wo munaacifi no. Faransa wo iri ibare beeri no. Zama Faransa da a tunu deene kaanay se, ni ma ma ne nga wo démocratie hanno no nga ga ba, mayray hanno no nga ga ba. Laabu kaŋ ra i goono ga wo-din te, laabo din no nga ga cotto nd'a. Amma ganda-ganda, manti wo-din no bina ra, deena boŋ no a go. Ganda-ganda wo, nga ma borey alandaaba, ga nga muraadey gasandi. Wo-din hinne no a goono ga di. Hay kulu kaŋ manti a muraado haraka no, a si a ciine ra. L'Autre Républicain nga mo ne ni di, i ba no ngey ma Burkina Faso laabo wo butugu hari banda kaŋ a mana ba gay. No-din Bamako, Mali laabo ra mo, ize futu yaamey din, i ceeci ngey ma hasaraw te no-din. To, wo-din banda no i ye ga ye Waga. To, wo-din fondo ra no-din Burkina Faso laabu ministro kaŋ ga goy nda hallasa ciina, nga mo a fatta ga salaŋ ga cabe borey se kaŋ borey din anniya kaŋ go i se neeya. I gonda ngey wane projet bambata fo, combine wane kaŋ i goono ga soola, ngey ma ka ga Burkina Faso laabo butugu, ngey ma hasaraw yaŋ te. Yaadin mo no, mate kaŋ cine borey ga a ci nd'a, laabu hinza wo kaŋ yaŋ na care margu kunda follonka wo ra kaŋ se i ga ne AES, boro wo-ne yaŋ hunkuna, i ma kay ga ngey ce muduney magasa ma boori ga du ga ize futu hamaaniney wo tangam kaŋ susuba laabu kulu i goono ga gurjay hinne no, ngey ma hasaraw te iri Nizer laabo wo se. Amma soojey kaŋ yaŋ go laabu hinza wo jine iri Sahelo wo ra, soojey din, i gaabu nda ize futey din. He, ba borey kaŋ go i banda g'i tutay din, i gaabu nd'ey. Iri ma araŋ fongandi mo kaŋ tangamyaŋ hinka kaŋ te care banda din, no-din Bamako. Borey kaŋ yaŋ n'a te, i ne ngey wo alsilaamataray ma ga no ngey n'a te. Ngey si kala alsilaamey sata kaŋ se i ga ne JNIM. To, mata kaŋ day bumbey n'a ci nd'a no-ya, amma ngey wo boro wiyaŋ hinne ga ti i muraadu. I sinda muraadu fo kulu kala boro wiyaŋ. Ngey no go iri laabu hinza batamey ra ga soobay ga di ga hasarawey din te iri wane Sahelo ra. Yaadin ga hunkuna laabu hinza wo hinay, i na kambe zooti gaaciray laabey din ga, ga cabe kaŋ hay kulu kaŋ goono ga te laabu hinza wo ra, i kambe go a ra. Waana-waana lakkal tuna wo kaŋ go iri Sahelo wo ra. Boro ga ni boŋ hã me, hala borey wo yaadin ga, ifo ga ti anniya? Ka ga di ga me haw borey boŋ, ga koy kande boro yaŋ k'i no wongu jinay ga ne i m'iri wi iri arzaka ma ga. Wo-ne wo no i goono ga gurjay ga te, i go ga di ga furtajey lakkaley sara, g'i candi ga kande ngey do, i g'i boŋey wi, i ma wongu jinay yaŋ no i se, i ma ye ga ka ga ngey hayrayey wi koyne. To, araŋ ma bay mo kaŋ misa wo-ne hunkuna laabu hinza kaŋ yaŋ na care margu kunda beeri wo-ne wo kaŋ se i ga ne AES wo ra, a ma ciya siwiiley no, a ma ciya soojey no, i kulu go ga kay ngey ce ɲarawey boŋ no kaŋ ga naŋ hino wo ma hino. Le Hérisson tira nga mo a ne, to, ni di laabo gaayiyaŋo, a ga ba ga ce diraw barmay, zama ne da alwaati yaŋ i ga marga beero kaŋ sanni araŋ goono ga maa za gayyaŋ, kaŋ i ne i ga marga beeri fo te kaŋ ga laabiizey kulu margu, i ma du ga fondey kayandi kaŋ ga mayra kaŋ jine soojey go, kaŋ ga mayra din hawzu wo kaŋ se i ga ne transition. Mate kaŋ a ga te nd'a, da alwaati marje kaŋ boŋ no a ga te nd'a. Wo-ne mo hari no kaŋ iri Nizer laabiizey goono ga margu wo-ne wo batu za gayyaŋ ngey ma maa haŋ kaŋ hane no a ga te. Waani-waani binde politikiizey kaŋ ngey wo i n'i me ka foy. Ngey no goono ga cahã marga din ma sintin politiko ma du ga ye ga tun ngey ma du ga ngey muraadey se. Iri ma araŋ fongandi mo kaŋ marga beeri wo-ne wo kaŋ i ga ba ga margu neewo Ɲamay kwaara iri Nizer laabo ra. A ga koy ga te no da Irkoy ba hala a koy ga to jiiri 2024 wo kaŋ ra iri go. Hala a koy ga ban kulu marga din ga te mate kaŋ cine day Le Hérisson du laabaaro nd'a. Yaadin mo no ba day da Irkoy te kaŋ alwaato mana to jina, Sonko i ma ka taray ga bangandi borey se, hino ma ci borey se cimi kwaara han filaana no marga din ga te, amma marga wo teeyaŋo go no. Yaadin mo no albahaaru boobo go no kaŋ tira wo-ne wo do, amma kaŋ manti hino borey do haray no a fun, kaŋ marga wo-ne wo a ma koy ga sintinyaŋo wo lokaco mana mooru ga cindi. Zama hambara hala a koy ga to octobre hando buwanta ga koy novembre hando sintina, marga din a ga koy ga sintin neewo Ɲamay kwaara. Marga din da a koy ga sintin mo, i ga sata fo gorandi kaŋ se i ga ne Conseil National de Transition, CNT, kaŋ ga no hino ga te sanda député yaŋ, kaŋ yaŋ ngey no ga ka ga tirey sokon, mate kaŋ cine no hino laabo ce dirawo a ga goy nd'a. Yaadin mo no marga wo-ne iri ma toonandi araŋ do mo kaŋ a ga saba nda alwaati no kaŋ transition wo kaŋ soojey ga hima ga te hino boŋ din, no-din marga din do no i ga a ci. Jiiri marje kaŋ i ga te, wala handu marje kaŋ i ga te kulu, sanno no-din no i ga a ŋwa batu, amma a ma ciya mo kaŋ sanno kaŋ i ga ŋwa batu din, laabiizey kulu no a ga nafa wo kaŋ boŋ i ga koy ga waafako. Zama araŋ ga bay kaŋ hunkuna iri boŋ doori ciine ra no iri go. Iri boŋ doori ciina din mo, a ga waajibi no hunkuna iri ma kay ga di a ma boori, da iri ga ba laabo cinari tajo wo kaŋ ce dirawey ra iri furo, i ma kay ga boori, mate kaŋ tira n'a ci nd'a. Wo-ne mo ga ti haniizo albahaarey kaŋ iri soola ka ga toonandi araŋ do hunkuna, kala iri ma ŋwaaray Hinkoy Gaabikoy ga, a ma iri cabe hino, iri ma ye ga du afooyaŋ kaŋ iri ka ga fassara araŋ se neewo laabaari jinda boŋ. Ne mo no ay ga ne araŋ se, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.